dwi wedi dod â chi i Barc Dinefwr i ddangos i chi rhai o uchafbwyntiau byd natur yr Hydref. Gweld rhedyn yn tyfu fan yma, a dim pawb sy'n hoffi rhedyn, ond mae yna hen ddywediad amaethyddol. Aer dan y rhedyn, arian dan yr eithin, a newyn dan y gryg, a cyfeirio at safon y pridd maen nhw, a mae'r rhedyn bron bob tro yn tyfu ar bridd arbennig o dda. A dwi'n poeni dyddi yma, dwi'n poeni bod ni'n colli cysylltiad efo byd natur. Dyn ni ddim yn gwybod be ydy enwau'r adar a'r anifeiliaid a'r planhigion mwyach, a dyn ni'n anghofio am rhai o'r hen ddywediadau yma. Ac un o'r ffyrdd hawsa o adnabod y coed ydy trwy edrych ar y dail. Dail y dderwen ydy hon. Dyma'r wernen a'r onnen ydy hon. Mae Hydref yn fis arbennig o dda i weld pob math o ffyngau. Ond mae'r corff yda ni'n ei weld pan ar goedennau yn y cae, wel corff cynhyrchu sbora fel hada bach ydy hwnna. Mae'r darn pwysig o dan yr wyneb, y darnau yna, yr hypha a'r mycelium, heina sy'n torri'r coed pentwr fel hyn lawr i greu pridd. A dyma chi un difyr iawn efo enw disgrifiedig dros ben a ffwng cyffredin hefyd, cofiwch, ydy hwn fan yma. A'r enw ydy cwnffon Twrci. Na chi enw da. Mae Hydref yn fis da iawn i mynd i edrych am geirw yng Nghymru. Rhan danas ydy'r mwyafrif ohonyn nhw. A mae yna haid fechan yn mynd i fyny trwy'r coed fan acw rwan, cymysgedd o'r ei gwrwaidd a'r ei benywaidd. A wrth i'r mis yma fwrw yn ei flaen, fydd yr ei gwrwaidd yn dechrau ymladd am yr hawl i gymaru efo'r ei benywaidd, sef y rut. Ar hyn o bryd, maen nhw i gyd yn gyrru ymlaen yn eitha da, a mae lle fel hyn, coed efo digon o dyfiant, digon o rhedyn, yn le gwych iddyn nhw. A un peth sy'n bwysig pan ydych chi'n edrych ar geirw ydy dysgu be mae'r ceirw'n edrych fel, ond dych chi'n dysgu be mae'r penôl yn edrych fel hefyd. Du ar ochr allan, wedyn gwyn, wedyn cwnffon du. Cofiwch hynna reit, du, wedyn gwyn, wedyn cwnffon du. Os ydych chi'n gweld y patrwm yna, ydych chi'n gwybod mae danas ydi o. Os ydych chi'n cael diwrnod braf ym mis Hydref, mae werth mynd lawr at eich pwllyn lleol. Mae yna ddigon o fywyd gwyllt dal o gwmpas. Ac os ydych chi'n gweld gwas y neidr, yn enwedig tuag at ddiwedd y mis, tebygrwydd ydy mae'r gwibiwr cyffredin ydi o. Y gwryw yn goch llachar hyfryd a'r fenyw ryw liw melyn brawn. A tra bod chi wrth y pwllyn, mae werth cadw llygad allan am ddwy falwen, sef malwen y dŵr a'r falwen corn hwrdd. A hefyd y planhigyn bach yma, llunen y dŵr. A dyna ni mis Hydref, ond dim ond crafu'r wyneb yda ni wedi wneud. Mae cymaint o bethau eraill allan yna i chi fwynhau. A da ni eisiau i chi gysylltu efo ni hefyd. Ydych chi wedi gweld rhywbeth annisgwyl? Os gennych chi lun yno fo? Os gennych chi fideo yno fo? Os gennych chi gwestiwn da chi eisiau atab iddo fo, yna cysylltwch efo ni a cofiwch roi hashnod bwrdd natur Iolo. Dwi eisiau chi godi ffwrdd o'r soffa na rwan a mynd allan i fwynhau bywyd gwyllt Cymru. A fyddai i nôl mewn mis.